Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru lillah ala jami'i ni'amillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad, sayyidina wa maulana Muhammad, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad, sahibil mu'jizati wasyafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusydah min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Amin. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wabti'adah. Allahumma barik lana fi Rajaba. Amin. Wa Sya'bana. Wa ballighna Ramadan. Wa ballighna Ramadan. Wa ballighna Ramadan. Birahmatika ya arhamar rahimin. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Amma ba'da. Yang kami hormati dan sangat kami cintai, para sadah, para habaib, sadatinal alawiyyin yang telah hadir di tengah-tengah kita, ajunan sè molja Al-Habib Idrus Al-Jufri, ajunan sè molja Al-Habib Zulfikar Basyaiban. Moga-moga beliau berdua senantiasa dirahmati oleh Allah, diberikan barokah umur. Amin. Kasehatan sè samporna, istiqamah, husnul khatimah. Amin. Samahatal ulama wa masyayikhunal a'izza, sadhâjâ para alim, para ulama, para kiyaè sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto, sè kasadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi tor ana'dhimaghi. Langkong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Ghufran Bajuri, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Firdaus Hasan, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Sanusi Ahmad, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Khairi Da'i, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Abdul Ghaffar Abdullah, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Abbas Musleh, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Khalil Saleh selaku Ketua Takmir Masjid Al-Jabbariyah beserta segenap para imam sareng khatib Masjid Al-Jabbariyah sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto, sareng sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn, para ustad guru ngajhi sadhâjâna tanpa terkecuali dâ' ka asma-asma agung ajunan. Satu per satu abdhina ta' bisa mator, namong sedikit pun ta' ngorangna rasa hormat tor ta'dhim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ. Akramna wa ata'na rahimakumullah wa as'adakumullah fid daraini, amin. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, baik tokoh agama otabâna tokoh masyarakat, seseppo kampong, pamangku dhisa, wabil khusus Bapak Kepala Dhisa Baengas, sareng sadhâjâ perangkat-perangkatèpon sè kasadhâjâna sanget abdhina hormadhi. Ta' loppa jhughân segenap panitia pelaksana peringatan Isra Mi'raj Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjid Al-Jabbariyah, beserta segenap remaja masjid, jhughânan para donatur sareng dermawan, simpatisan sè ampon saling bahu-membahu, bersusah payah, angorbhannaghi tenaga, pamèkkèran, jhughânan ta' sakonè' arta è dhâlem merealisasikan acara è malem samangkèn ka'dinto. Sè kasadhâjâna sanget abdhina hormadhi, moghâ-moghâ sadhâjâ pangorbhananèpon, sekecil apapun sè ampon dicurahkan demi suksesnya acara ka'dinto, sadhâjâna èdhâddhiyâghina tambâna amal ibadah sè èkatarèma mongghu ajunanèpon Allah. Amin. Ècatet sebagai wujud kecintaan atas Baginda Rasul. Amin. Ècatet jhughân sebagai wujud pengabdian li izzil Islam wal muslimin, sehingga sadhâjâ pangorbhananèpon kèngènga bhâbhâlessân sè langkong samporna, baik neng è alam dhunnya, langkong-langkong paghi' neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Ajunan hadirin, bapa'-bapa' kaum muslimin sareng ajunan hadirat, èbhu-èbhu muslimat, sadhâjâ para undangan, sadhâjâ para muhibbin, sadhâjâ masyarakat Bâ'engas yang telah hadir è majlis ka'dinto, sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terrosa èmolja'aghina sareng Ghustè Allah. Molja è alam dhunnya, jhughânan moghâ molja paghi' neng è alam akhèrat, kalabân kèngèng rahmatèpon Allah, syafa'atèpon Rasulullah, barokahèpon para ghuru, para ulama, sareng sadhâjâ bângaseppo. Moghâ-moghâ sadhâjâna terrosa asambhung, terrosa along-polong areng-sarengnga maso' dâ' ka sowarghâèpon Allah. Amin, Allahumma. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Aropa'aghi ongkapan rasa sokkor abdhina dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È malem samangkèn ka'dinto abdhina ajunan èkasokanè, èkarsa'aghi bisa'aghi pangghi salèra, along-polong bermujalasa neng è sèttong majlis sè sanget molja ka'dinto. Kalabân sèttong maksod bân tojjhuwân sè sanget molja, èngghi ka'dinto dalam rangka memperingati sèttong peristiwa yang teramat dahsyat, peristiwa yang sangat fenomenal, peristiwa yang sangat luar biasa, èngghi ka'dinto peristiwa Isra Mi'rajèpon Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dikemas kalabân bingkai pangajiân sè èyessè'è kalabân acara pangajiân umum yang diprakarsai oleh pengurus Takmir Masjid Al-Jabbariyah beserta remaja masjidèpon. Moghâ-moghâ acara ka'dinto asarengnga kalabân ridhoèpon Allah. Abhâkta'a pan-saponapan manfaat bân barokah dâ' ka abdhina sareng para ajunan sadhâjâ. Amin. Amin, Allahumma. Moghâ-moghâ ollèya barokana majlis pangajiân è malem samangkèn sadhâjâ sè hadir èparèngana kakowadhân iman sè mapan. Amin. Katakwaan sè samporna. Èparèngana rizki hiyasan akhlakul karimah. Èparèngana rizki na' poto soleh salihah. Èparèngana rizki sè ghâmpang, sè bânnya', sè halal, sè barokah. Sè aghâdhuwân kasossa'an moghâ-moghâ èghântè'ana kalabân kabhunga'an tor kajembhârân. Sè aghâdhuwân panyakèt ta' ghellem bârâs, moghâ-moghâ èangka'a panyakètta sareng Ghustè Allah. Èparèngana kasabbhârân. Sè aghâdhuwân otang ta' ghellem lonas, moghâ-moghâ èpaghâmpanga alonasè otang-otangnga. Bân ta' èpamatèya bi' Allah Ta'ala kacuwali ampon lonas otangnga. Amin, Allahumma. Sè ghi' ta' aghâdhuwân judhu, moghâ-moghâ èparèngana dhuli mangghi judhu. Mon sè towa jhâ' ta' santa' amin. Bi' bâgiyân binè'an, sènga' èara bâgiyân kè'-lakè'an, sabâgiyân la andi' rajâ, nèka ma' pas ngoca' amin kèya. Èbâlâ'âna jâwâbhânna dhâggi' bâgiyân kè'-lakè'an. Mon bi' sè binè' ètanya'aghi, "Sampèyan ma' noro' amin kèya ghellâ', Ka'? Jhâ' sampèyan la andi' binè." "Enjâ', engko' bânnè ngaminaghi engko', ngaminaghi ana'na engko' sobâ'ân." La èngghi. Sadhâjâ bi' Allah Ta'ala sè aghâdhuwân pottra-pottrè sè ghi' dâlem pendidikan, asakola neng è madrasah bân è pondhuk-pondhuk pesantren, sadhâjâna moghâ-moghâ ngaollèya barokana èlmona. Amin, Allahumma. Sadhâjâ ghuru-ghuru abdhina ajunan, orèng seppo duwâ' abdhina ajunan bân bângaseppona abdhina ajunan sadhâjâ sè ghi' bâdâ è alam dhunnya, moghâ-moghâ èparèngana barokah omor sehat samporna. Sè ampon bâdâ neng è alam kobhur, moghâ-moghâ èparèngana nè'mat kobhur. Èpasalamedhâ dhâri sadhâjâna sèksa kobhur. Arwana èpapolonga sareng arwana para syuhada was salihin. Barokana moghâ-moghâ tettep aghiliyâ dâ' ka abdhina ajunan sadhâjâ, èdhâddhiyâghina generasi minas salihin was salihat, al-qaimina bi huquqillah wa bi huquqil ibad. Amin, Allahumma. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Moghâ-moghâ èkabbhul sareng Ghustè Allah. Para rabu, hadirin wal hadirat sè sami-sami molja. Malem samangkèn ka'dinto abdhina èondhâng kaangghuy ikut andil mewarnai acara peringatan Isra Mi'raj yang diadakan sareng pengurus Takmir Masjid Al-Jabbariyah. Mudah-mudahan asarengnga kalabân ridhoèpon Allah, pertemuan ka'dinto abhâkta'a manfaat. Amin. Ta' bânnya' sè bhâdhi èsampayyaghina è dhâlem kasempatan malem mangkèn ka'dinto, abdhina mator dâ' ka para ajunan sadhâjâ, mungkin laonan ta' patè santa'. Ta' ponapa, ta' èngghi? Laonan sè penting maso'. Ta' èngghi, Bu? Makè santa' mon lopot kan ta' nyaman, Pak. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Ketika èmot dâ' ka peristiwa Isra Mi'raj, maka abdhina, izinkan abdhina mator sejarah. Dhâbuna sala sèttong guru besar Universitas Al-Azhar Kairo, Mesir, Profesor Doktor Ahmad Salabi, è dhâlem menuturkan sebuah sejarah ka'dinto minimal bâdâ duwâ' cara. Sè partama kalabân cara kronologis, sè nomer duwâ' kalabân cara non-kronologis. Ponapa maksoddhâ ka'dinto? Onèng kronologis, Bu? Ghedhâng kombi' berri' teppong, berri' aèng, ghâlluy, ghuring, karo napa nyaman? Nah, mon kaghudhu onèng sampèyan. Sejarah ka'dinto para rabu yang pertama dituturkan kalabân cara kronologis. Artinya, sejarah ka'dinto disampaikan, dituturkan dari awal sampai akhir tanpa ada sè cècèra, secara runut, terperinci. Ka'dinto cara sè partama. Cara sè nomer duwâ' kalabân cara non-kronologis, artèna sejarah ka'dinto disampaikan dan dituturkan bânnè èsampayaghi dâri awal sampè' akhèr, cuman diambil poin-poin pentingnga saos. Èngghi napa èngghi? Lah, torèkat mofakat, dân ghulâ ajunan malem mangkèn ka'dinto berbicara Isra Mi'raj sè jelas, mon berbicara dâri awal sampè' akhèr, nomer sèttong, bâktona ta' kèra mendheng, mon panjhennengngan ngala' cara sè partama, dân ghulâ ta' sanggup, karna nomer sèttong panèka bâkto ta' mendheng, nomer duwâ' dân ghulâ ta' onèng sè acarèta. Dhâddhi ngala' cara sè nomer duwâ' saos, torè ghi' ta' ambil poin-poin penting saos dhâri peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto, moda-modaan bâdâ hikmana dalam rangka sebagai pembelajaran kaangghuy abâ' ka'dinto ajhâlânnaghi kaodi'ân neng è alam dhunnya ka'dinto. Karna abdhina sareng ajunan ka'dinto odi' neng è alam dhunnya ka'dinto ta' abit para rabu. Manossa ka'dinto asalla tadâ' pas bâdâ. Èngghi napa èngghi? Asalla tadâ' pas bâdâ. Sakejjhâ' aghi' bhâkal tadâ'â polè. Dan sampai sekarang tidak ada manusia yang bisa bertahan di dunia ka'dinto. Sehebat apapun manossana, ma' polè ghun hebat è dhâlem urusan aghâma, ma' polè ghun hebat è dhâlem urusan dhunnya, sehebat apapun manossana, sampai hebat è dhâlem urusan aghâma, tidak akan pernah mampu bertahan hidup di dunia ka'dinto. Para nabi ta' bertahan, bhunten. Èngghi napa èngghi? Èngghi, para rasul ta' bertahan. Para wali, walina Allah ta' bertahan. Sadhâjâna akan pindah dhâri alam dhunnya ka'dinto menuju ka alam akhirat. Mon para nabi saos ta' bertahan, napa polè sè bânnè nabi? Mon para wali saos ta' bertahan neng è dhunnya, napa polè ghun wali morèd? Ka'dinto hebat è dhâlem urusan aghâma. Napa polè ghun hebat è dhâlem urusan dhunnya? Kita lihat è dhâlem sejarah, ada orang hebat è dhâlem urusan dhunnya, sèra? Fir'aun, Namrud, diberi kekuasaan yang begitu besar oleh Allah, dhâddhi raja Mesir, mampu membangun peradaban Mesir yang melegenda dan mendunia, tapi tidak bertahan. Nèka rato, raja, napa polè ghun ra'yat jelata, ta' bertahan. Èngghi napa èngghi? Nèka tokoh sè ampon tadâ', sè tokoh mendunia. Mon tokoh nasional, bâdâ Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Proklamator, Presiden pertama, Bapak Soekarno, hebat beliau, tapè mangkèn ta' bertahan, tinggal cerita. Èghântè kalabân presiden berikutnya, presiden kedua, èngghi ka'dinto Bapak Soeharto. 32 taon berkuasa dengan senyuman manisnya, tapi membuat orang semua ketakutan. Ka'dinto ta' bertahan jhughân ketika beliau sakit-sakitan. Putra-putra terbaik Indonesia, para dokter terbaik di Indonesia aladhinin ketika beliau sakit, tetapi ketika malaikat maut ta' mampu lang-ngalangè, matè kèya. Èngghi napa èngghi? Èghântè bân Profesor Doktor B.J. Habibie, seorang cendekiawan muslim yang mempunyai kecerdasan luar biasa. Èghântè polè kalabân pamimpin seorang alim, pasèra? Gus Dur. Ta' bertahan kèya. Marè Gus Dur èghântè polè Megawati. Kèng enten ghi' bâdâ ngarang. Kèng para' ghi. Jhâ' kabbhi nèka ta' bhâkal abit polè para rabu. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Cuman dhân ghulâ sareng panjhennengngan para rabu odi' neng è alam dhunnya ka'dinto, ponapa sè tugassa? Sobung laèn, abdhina ajunan odi' neng è alam dhunnya ka'dinto, bi' Allah Ta'ala ghun èpakon aghâbây carèta odi' sè bhâghus. Carèta odi' sè Ompamana ètakdir dhâddhi orèng alim, èyatorè dhâddhi orèng alim, orèng alim sè bhâghus carètana. Ompamana ètakdir dhâddhi rèng soghi, monggo dhâddhi rèng soghi sè bhâghus carèta. Karna sakabbhiyânna makhluk panèka para rabu andi' jhâlân kamoljâ'ân bâng-sèbâng. Ma' polè manossa, hèwan nèka lho, hèwan. Panèka andi' jhâlân bân alam kamoljâ'ân kèya. Ketika keluar dari jhâlân bân alam kamoljâ'ânna, maka dia tidak akan pernah molja bân ta' akan pernah jhâjâ. Conto, jhuko'. Jhuko' nèka jhâlân bân alam kamoljâ'ânna bâdâ è dâlem, èngghi napa èngghi? Èngghi, mon jhuko' terro pagghuna salamet, jhâ' kalowar dhâri alamma. Ta' ollè roy makadhâruy, polana neng è dhârâdhân bânnya' kakanan, bâdâ jhuko' pas ongghâ ka dhârât, ta' salamet. Dhâddhi ikan bakar. Ri'-bâri'en ollè sanapa arè bâdâ jhuko' panèka kalowar dhâri alamma. Neng è kamma, neng è modhung, ngghi. Matè. Bâdâ cacèng. Cacèng nèka alam kamoljâ'ânna bâdâ è lem-cellot, è pacarrèn, è kennengngan bâceng, è lumpur. Ka'issa' ampon jhâlân bân alam kamoljâ'ânna cacèng. Dhâddhi, mon terro moljâ'â cacèng nèka jhâ' kalowar dhâri alam kamoljâ'ânna. Ta' ollè roy makadhâruy polana ngatèla aspalan alos pas cacèng ongghâ ka aspalan. Èlèlès bi' sepeda motor. Kalowar dhâri alam kamoljâ'ânna. Sapanèka jhughân manossa. Manossa ka'dinto para rabu andi' jhâlân bân alam kamoljâ'ân. Ponapa jhâlân bân alam kamoljâ'ânna manossa? Sobung laèn ampon termaktub dalam Al-Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dhâddhi, manossa nèka mon terro moljâ'â sobung laèn, jhâlânna panèka ibadah dâ' ka Ghustè, nyembhâ ka Ghustè. Setampan apapun, secantik apapun, sekaya apapun, setinggi apapun jabatannya, ketika manusia ka'dinto menginginkan kemuliaan baik neng è dhunnya langkong-langkong paghi' neng è alam akhèrat, tetapi ketika dia tidak menyembah kepada Allah, ta' ibadah dâ' ka Ghustè Allah, maka manossa nèka kalowar dhâri jhâlân bân alam kamoljâ'ânna. Jangan pernah berharap kaangghuy dhâddhi orèng molja, baik neng è dhunnya langkong-langkong paghi' neng è alam akhèrat. Èngghi napa èngghi? Paghânthengngin, paraddhinin, mon la ta' nyembhâ ka Allah, ta' kèra... Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Mèla dhâri ka'dinto, ngèrèng abdhina ajunan malem mangkèn ka'dinto, kita belajar dari peristiwa Isra Mi'raj dalam rangka sopajâ abâ' ka'dinto para rabu bisa mondhut hikmah, bisa mondhut pelajaran, ma'lè bisa aghâbây carèta odi' sè bhâghus. Karna manossa ka'dinto tidak akan pernah bisa aghâbây carèta odi' sè bhâghus kecuali hanya manossa-manossa sè bhâghus. Dan ghulâ sareng panjhennengngan bisa aghâbây carèta odi' sè bhâghus, mon dan ghulâ sareng panjhennengngan berusaha kaangghuy dhâddhi rèng bhâghus. Mon ta' berusaha kaangghuy dhâddhi rèng bhâghus, kita tidak akan pernah menorehkan cerita hidup yang baik. Karna manossa nèka para rabu, mon lakar la jhubâ', èghâbâyyaghina carèta bhâghus ghâ' napa bhâi, ta' kèra ghellem bhâghus. Èngghi sabhâligghâ, mon bâdâ manossa nèka bhâghus, makè èghâbâyyaghina carèta jhubâ' ghâ' napa bhâi, pagghun bhâghus, ta' kèra aobâ jhubâ'. Padâna bân orèng, bâdâ orèng kolè'en konèng. Èghâbâyyaghi carèta sakampong sadhisa jhâ' bahwa si fulan rowa kolè'en celleng. Padahal kolè'en konèng, napa pas aobâ celleng? Bhunten, pagghun, ko. Èngghi bâdâ orèng kolè'en celleng, pas èghâbâyyaghi carèta, nyoro kancana kabâlâ jhâ' tang kolè' rèya konèng, ta' bisa pagghun celleng, mon lakar la... Dhâddhi, dân kaulâ ajunan ka'dinto para rabu tidak akan pernah bisa aghâbây sejarah hidup yang baik kalau kita ka'dinto tidak berusaha menjadi orang baik. Lah, manabi abdhina ajunan ka'dinto bisa dhâddhi orèng bhâghus, maka bi' Allah Ta'ala bânnè ghun abâ' sè bhâkal èpamolja, maka na' poto abâ', keturunan-keturunan kita bi' Allah Ta'ala bhâkal èpamolja. Berapa banyak bâdâ na'-kana' nèka ta' patè raddhin paju larang marghâna rèng towana bhâghus. Èngghi napa èngghi? Dinah, Cong, jhâ' kajâ rowa makè bâk leng-celleng, arowa mon eppa'an bân embu'en rèng mapan, kabin, Cong, ajâr makè ta' patè raddhin, èkowa. Molja gara-gara orèng to. Sabhâligghâ bâdâ na'-kana' panèka robâna raddhin èpèk-tampèk bi' orèng. Anapa sabâb? Karna orèng ngabâs sejarana orèng towa. Man, apa, Cong? Ghulâ abinèya, Man. Sapa? Ka' rowa nèmor dâjâ. Adhu, Cong. Ma' pas arowa, Cong. Dâ' polè, yâ, Cong. Jhâ' cè' raddhinna, man, mon bâdhina aduhai semlo, ya adu dina torot, Cong, jhâ' terrossaghi, Cong, nyarè laèn bhâi, Cong. Saporana, Cong, dina nyarè rèng binè' laèn bhâi. Anapa, man? Jhâ' orèngnga mapan, orèngnga raddhin. Adhu, Cong, engko' mon enga' ka tèngkana eppa'na bân embu'en rowa, Cong, ko' seksek dâdâ, he, kowa. Berarti ketika abdhina ajunan ka'dinto para rabu berusaha dhâddhi rèng bhâghus, ka'dinto secara otomatis kita ka'dinto peduli ngangka' dârâjhâddhâ na' poto dân kaulâ sareng ajunan. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Lah, dân kaulâ ajunan ka'dinto tidak akan pernah bisa menjadi orang baik ketika kita tidak punya ilmu kaangghuy mabhâghus abâ'. La malem mangkèn, torè kita belajar dari peristiwa Isra Mi'raj. Sebagaimana ampon masyhur, bân ampon maklum bahwa peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto para rabu Kanjeng Nabi èdhikanè bi' Ghustè Allah. Èpangadhep dâ' ka ajunanèpon Allah ka'dinto bukan serta-merta mangkat, tapè Kanjeng Nabi ka'dinto è sèttong bâkto Allah Ta'ala makonan Malaèkat Jibril kaangghuy abhâkta Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto dâ' ka somor Zamzam. Di sana Kanjeng Nabi èoperasi, èporak dâdâna, kemudian èpondhut kolbuna, èbâccowèn ngangghuy aèng Zamzam. Ka'dinto bukan dalam artian Kanjeng Nabi ka'dinto atèna kotor, naudzubillah. Kanjeng Nabi ka'dinto soccè. Kanjeng Nabi èbâccowèn kolbuna, ka'dinto bukan dalam arti kolbuna Kanjeng Nabi ka'dinto kotor. Ka'dinto mènangka pembelajaran dâ' ka abdhina ajunan sadhâjâ sebagai ommatta. Mon terro ajhâlânnaghina kaodi'ân sè molja dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat, yang pertama harus kita perhatikan bân harus kita ladhini adalah atè. Mon ghulâ bi' sampèyan ta' pernah arabâdhi atè, tidak akan pernah bisa baik hidup kita ka'dinto. Dhâddhi, atè sè kodhu èladhini kaadâ', èporak, èberse'en dâri sèfat-sèfat sè jhubâ'. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Sementara orèng mangkèn panèka kabânnya'an, kabânnya'an panèka lebbi sibuk ghun sè èrabâdhi èladhinin panèka sè è lowar. Jasadda malolo sè èladhinin, sementara hatinya terabaikan. Ta' lang-lang èatorè ladhinin jasadda, tapi hati jangan pernah diabaikan. Karena arghâna manossa, molja bân ta' moljana, ka'dinto yang menjadi ukuran, yang menjadi penilaian ka'dinto bânnè èokor dâri raddhin bân ghântengnga. Moljana manossa bânnè èokor dâri lempo bân korossa, tapè okoran kamolja'anna manossa ka'dinto tergantung kualitas hatinya. Paghântengngin, paraddhinin, pasogi'in, kèng mon atèna jhubâ', burung sè molja'a, orèng nyambibi. Èngghi napa èngghi? Bân ma' ta' akanca bi' rowa jhâ' rowa orèng raddhin, sala soghi, adhu, saporana engko' mon soro akanca bi' rowa, mon ka raddhinna parcajâ. Kèng orèng ngarongko' cè' sengkana dinga polong, mon acaca malolo nyakè'èn ka atè, ta' toman kèr-mèkkèr, kowa. Ini mencerminkan bahwa sè bâdâ è dâlem nèka ta' bhâghus ketika orèng nèka cacana ta' bhâghus. Mandhâr salamet. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Mangkana ghulâ pas enga' bâdâ neng status neng è Facebook, "Nasè' ghuring jhuko' otek, ghâbây apa mowana glowing mon atèna butek," kowa. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Orèng mangkèn kabânnya'an ghun sè è lowar sè èpadâtengngin malolo. Mon soro aladhinin sè è lowar, bi-ngabbiyaghi, dâlâ rela mengeluarkan uang ratusan ribu bahkan jutaan. Mon lakè'an pendhânan, binè'an sabâb sara. Congo' mon lakè'an, modella kalambhi bhâi molaè lambâng, ghi la del-model ghânèka la ta' kèra del-model polè. Ta' èngghi? Mon bâgiyân binè'an panèka, embuh, marèngès mon kalambhi. Ghân kodhungnga bhâi macem 17. Bâdâ kodhung model sakaratul maot. Èsa'lèng ka kanan, ka kacèr, èbulâttaghi ka lè'èr. Èberri' bros aghâ' pèrèng. Ghi' korang rammè, èberri' bhâng-kembhângan macem tello'. Ajhâlân alèmbây sapa tatangghâna la ta' nènga tolè, ana' balè'èr la tapèkon. Nèka laèn beddhâ'ân. Beddhâ'ân macem 17, pembersih, pelembab, pendempul, pelamir, kabbhi bâdâ. Nèka macemma nèka. Laèn bârnana, bârnana mèra, biru, konèng, mon èabâs aghâ' lampu settopan. Ta' pa-napa èyatorè ladhinin sè è lowar, tapi yang di dalam ka'dinto jauh lebih, sè è lowar ka'dinto penting, tapè sè è dâlem jauh lebih. Tarè kaulâ tanya ka bâgiyân bu-ibu nè, sè è dâlem so sè è lowar lebih penting kamma, Bu? Lakè'an neng-enneng, kaulâ tanya ka binè'an. Bu. Bu. Ngèddhu, Bu. Sè lowar so sè dâlem pentingan kamma, Bu? Todus binè'an. Sè ngoca' sè dâlem todus. Padahal mon neng lemah tuh, sè dâlem, ya, Pak. Sè dâlem, Pak. Mon can binè'an sè dâlem, artèna bâgiyân lakè'an panèka jhâ' patè theng-mathètheng asarongan arghâ 3 juta, mon sè dâlem kerker. Ta' penting can binè'an. Ta' napa, Pak, makè asarongan atlas, sè penting meltas. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Karena kadhâng-kadhâng para rabu dhân kaulâ serrèng mator di beberapa tempat bahwa manossa ka'dinto sè è lowar ka'dinto pengendalinya yang di dalam. Kadang ada orèng nèka ètanya'aghi dengan pertanyaan yang sama, tetapi ketika kondisi hatinya berbeda, jawabannya berbeda. Bâdâ orèng binè' ètanya'aghi, "Yu, yu, tatangghâna sampèyan ka roma pas soghi dâ' nèka, yu." Saketika sè ètanya'aghi atèna bhâghus, jawabanna nyaman ka kopèng. "Adhu, Lè', arowa ma' ta' soghi, jhâ' lakè' binè padâ bhâjheng lakona, tahajjud, duha, istiqomah, berjamaah ka masjid, ta' toman tobâng, ka tatangghâ pèlak." Nèka jawabanna orèng sè atèna bhâghus. Tapè mon sè ètanya'aghi teppa' ka sè bâlurek, laèn jawabanna. "Yu, yu, yu, tatangghâna sampèyan ma' pas soghi dâ' nèka, yu." "Adhu, Lè', bâ'na ma' pas ngoca' dâ' iyâ, mon engko' ta' terro makè soghi mon ghâ' rowa." "Bâh, bâdâ napa, yu? Sambi ghenna' saut bâlâutna." "Bâ engko' ta' terro makè soghi mon ghâ' rowa." "Bâdâ napa, yu? Bâdâ napa?" "Arowa makè soghi ngobu toyol, Lè'." Sapora. Walaupun lakar la ongghuwân, walaupun lakar la ongghuwân ngobu toyol, orèng nèka mon atèna bhâghus, dia tidak akan pernah berani mokka' aèb tarètanna. Justru orang yang baik hatinya ka'dinto, dia akan selalu sibuk menutupi aib-aib saudaranya. Èngghi napa èngghi? Èngghi, bânnè pas abir-biran aèbbhâ orèng. Nèka ciri-ciri orèng atèna bhâghus. Tanya'aghi polè, "Yu, tatangghâna sampèyan ka roma malarat dâ' nèka, dhu, Lè', arowa kèngèng èkabellâsi Allah." Nèka mon jawabanna orèng sè atèna bhâghus. "Ma' sapanèka, Yu?" "Iyâ, arowa bi' Allah Ta'ala kèngèng èkabellâsi, ma'lè ghu'-lagghu' neng è akhèrat, hèsabânna ma'lè dhâmmang, ma'lè dhuli maso'." Tapè mon sè ètanya'aghi atèna jhubâ', jawabanna laèn, "Yu, tatangghâna sampèyan ma' pas malarat dâ' nèka," ngoca' sè atèna jhubâ', "Bâ, bâ'na ta' ngèdhing kabhâr, arowa abit kennèng bâlât." Èkowa. Paèrèken ècapo' tola. Pertanyaan yang sama dengan kondisi hati yang berbeda, jawabannya bisa, èngghi napa èngghi? Èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Padahal hubungan manossa kapada manossana ka'dinto yang lebih berkesan ka'dinto bânnè sè è lowar, justru sè è dâlem. Bânnè sè è lowar. Berapa banyak persahabatan ka'dinto bisa bertahan ka'dinto bukan karena fisik, tetapi karena sè è dâlem, karena hubungan batinnya begitu kuat. Sementara berapa banyak secara fisik samporna mapan tapi tak mampu bertahan. Kan bâdâ orèng kadhâng co-kocowan sakanca'an polana binèna ta' patè raddhin, pas èco-koco bi' sè andi' binè raddhin. Kè', bâ'na bârâmpa taon ngobu binè aghâ' jârèya, polana binèna bâ'-jubâ'. Polana binèna model panter, sala pandâ' bunter. Pas ngoca' sè andi' binè ta' patè raddhin, "Bâ'na ma' pas ngoca' aghâ' jârèya, engko' alhamdulillah, engko' ngobu tang binè sè satèya rèya bertahan sampè' 20 taon. Ko' tao jâ' lakar binèna bâ'na raddhin, kèng mon soro ngobu dhin bâ'na ma' polè 20 taon, sataon ko' ta' sanggup." Kowa. Bâ'na ma' bisa ngoca' aghâ' jârèya, iyâ, tang dhi' rowa ghun kèsèng, mon dâlemma ta' morop sodin bâ'na, kowa. Èngghi napa èngghi? Tang dhi' rowa ghun kèsèng, engko' ta' morop sodin bâ'na. Parcajâ mon karaddhinna ka dhin bâ'na engko', tapè ta' bângal engko' ngobu dhin bâ'na jârèya. Ma' polè sampè' 20 taon, sataon engko' ta' sanggup. Ma' dâ' iyâ, adhu, ma' èbâlâna, jâ' mon rèng raddhin aghâ' jârèya berrâ' bâlânjhâna. Ajârèya ngetthok koko bhâi usaha ka salon, tang dhi' ngangghuy arè' padâ, kowa. Mon rèng binè' raddhin nèka mon ngabâceng usaha Rexona, tang dhi' makè landhân kapor nyaman. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi torè kita belajar dari peristiwa Isra Mi'raj, bagaimana cara memperbaiki hati. Belajar dari Isra Mi'raj, kita buang sifat-sifat jelek. Èngghi napa èngghi? Ibarattaghi kajuwân, Pak, Bu. Kajuwân panèka mon terro tombuwâ mapan, terro tombuwâ mapan, ka'dinto ta' cokop hanya diberi pupuk sè mapan. Ta' cokop ghun èberri' aèng sè cokop. Tapè tombuwân panèka, sebuah pohon bisa tumbuh subur, ka'dinto ketika orèng sè namen panèka tidak hanya menjaga pupuk dan airnya dan kebutuhan-kebutuhan lainnya, tapi ketika sè andi' nèka, sè namen panèka bisa menjaga dari perkara-perkara sè bisa arosak dâ' ka tombuwân panèka. Bhuthokka mapan, pupu'en mapan, tapè ola'en ta' èjâgâ, hamana ta' èjâgâ. Burung sè panèna, èngghi napa èngghi? Sampèyan namen padi, mon tèkossa ta' èjâgâ, ghun karè dârâmi'enna dhing bâgi'na ngarè', ta' èngghi? Èngghi. La, sapanèka jhughân dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto mon terro bhâghussa. Selain kita harus disiram kalabân èlmo, selain kita harus dipupuk kalabân amal soleh, kita harus juga menjaga hal-hal yang bisa merusak kabhâghusân dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Ponapa parkara sè bisa arosak dâ' ka kabhâghusânna manossa? Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bâdâ tello' parkara. Manabi tello' parkara ka'dinto èkaandi' bi' manossa, maka manossa ka'dinto ta' bhâkal bhâghus odi'na, bân ta' bhâkal bhâghus carèta odi'na. Tsalatsun muhlikatun. Bâdâ tello' parkara sè bisa arosak dâ' ka manossa. Sè partama, syuhhun mutha'. Sè nomer duwâ', wa hawan muttaba'. Nomer tello', wa i'jabul mar'i binafsi. Nomer sèttong, nèka panyakèt. Mon panyakèt berarti jhâ' obu, usaha tambâi. Ta' èngghi? Panyakèt panèka arosak. Panyakèt panèka arosak. Mangkèn parolèn parappa'na osom masa-masa pandemi, ghulâ nerrangaghina virus ya bisa arosak dâ' ka kabhâghusânna manossa. Sè partama, syuhhun mutha'. Napa panèka? Cerrè' sè èlantor. Orèng nèka para rabu makè ahli ibadah, mon cerrè' burung carèta bhâghussa. Ta' ron-toron dâri masjid, kèng cerrè', orèng ngoca', "Dhu dâmma mantowan kakè celleng molos buri'in." Kowa. Burung. Orèng soghi nèka molja bânnè karna dhunnyana, lho. Sapora, sapora. Sè ngangka' dârâjhât orèng soghi nèka bânnè dhunnyana. Sè ngangka' dârâjhât orèng soghi nèka bânnè mobilla. Sè ngangka' dârâjhât orèng soghi nèka bânnè romana. Sè ngangka' dârâjhât orèng soghi nèka bânnè pèssèna. Tapè sè ngangka' dârâjhât orèng soghi nèka lambâ'ân. Mon cerrè' ghâgghâr dârâjhâddhâ. Soson dhunnyana kabbhi aghi', andi' dhunnya sè bâbâna langngè', kèng cerrè' ghâgghâr dârâjhâddhâ. Korun, korang soghi Korun, cerrè' para rabu, ta' molja bhunten. Mangkana, mon orèng nèka cerrè', bhâkal ècapo' panyakèddhâ Korun. Napa panyakèddhâ Korun? Korun nèka èman dhunnyana sè kalowarra. Malolo dhunnyana orèng sè èkakarep. Mon bâdâ orèng laèn soghi, ta' narèma, seksek. Mangkana, orèng sè ècapo' panyakèt seksek nèka pas èkoca' panyakèdda korun. Napa? Corona. Hubbud dunya wa karahiyatul. Èkala' dâri korun pas dhâddhi corona. Mandhâr salamet. Makè ahli ibadah mon cerrè'. La orèng cerrè' nèka para rabu karena dia ketakutan, mon dhunnyana lowang, ra'-cora' kèng pas lobâr. Karena orèng asadhâkah nèka anapa ma' tako', padâna bân na'-kana' kènè' tako' sè èsonnat, ta'? Kan na'-kana' kènè' kan tako' èsonnat, ènggi? Karena ketika èketthok tako' lobâr, padahal ketika èketthok jân ghântheng. Buktèna kan sampè' mangkèn pagghun èghibâ. Kèng mon ta' èketthok, ta' kèra ètarèma makè mènta paraban. Ènggi. Dhâddhi orèng sè tako' asadhâkah nèka marghâna abâ'na padâ bân na'-kana' kènè' sè tako', ketika èketthok tako' jân lobâr. Padahal mon dhunnya èpakalowar, panèka sajân bân bhâkal sajân rajâ para rabu. "Ma naqasa malun min sadaqatin bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Napa polè pas lambâ' ka bhâlâ tatangghâ. Orèng nèka mon lambâ' para rabu, odi'na neng è dhunnya aman. Pèlak ka bhâlâ tatangghâ. Bo, sampèyan andi' roma, ta' osa aberri' paghâr. Mangkana nyang rèng nakona, sowat-kowatta paghâr tembok, lebbi kowat paghâr mangko'. Pernah mèreng dhâbu panèka? Sowat-kowatta paghâr tembok, lebbi kowat paghâr mangko'. Artèna ponapa? Orèng nèka mon lambâ', andi' rejhekkè sakonè' samangko' dâpa' ka matemor, andi' samangko' dâpa' ka madâjâ, andi' samangko' dâpa' ka mala. Ènggi. La panèka mon orèng panèka lambâ' ka bhâlâ tatangghâna, aman odi'na. Tapalang tengnga malem bâdâ malèng pahatowat, malèng tatangghâna jâgâ kabbhi. Ènggi napa ènggi? Kèng mon ta' pèlak para rabu, ta' lambâ' ka bhâlâ tatangghâna, tatangghâna ta' toman mèlo para rabu, atowat malèng, jân kalènger tatangghâna. Mon ta' pas jân ngèdhâ, paghemmet, jârèya paghemmet kabbhi jârèya. Mon bâdâ sè, bâdâ maksed jâgâ, nèka bânnè entar nolongè. Entar ka malèngnga pas akoto', mon ta' nyambi rajâng, uwa' è roma konè'è duwâ'ân nèka. Penyakit cerrè' nèka sangat berbahaya. Sangat-sangat berbahaya. Mangkana èdhâbu panèka, moto', jhâ' lantor, jhâ' toroten. Manossa panèka biyasa andi' sèfat cerrè', tapè jhâ' obu, dhâbuna Kanjeng Nabi. Harus dilatih. Harus dilatih. Buwâng nè' sakonè'. Mangkèn ghulâ tor atanya, rèng lakè' sareng binè' nèka cerrè'an kamma? Ngacora atokar. Rèng lakè' sareng binè' nèka lebbi cerrè' orèng lakè'. Kèng sè nyoro orèng binè'. Kan mangkana cerrè' nèka kat-tingkat para rabu. Bâdâ cerrè' tingkat nèka jhâ' mongghu panyakèt stadium èttong. Cerrè' stadium èttong nèka èman ka dhin dhibi'. Èman ka dhin dhibi' nèka pokon mon dhin dhibi' la jhâ' rep-arep kalowar, kèng mon orèng èpaghemmet. Mon tar namoy ta' nyambi roko', ghun nyambi korèk, roko'na orèng èpatompes. Nèka ghi' ta' patè parah. Bâdâ sè lebbi parah nèka. Bânnè ghun èman ka dhin dhibi', tapè èman ka dhin orèng. Bânnè ghun abâ'na sè ta' endâ' asadhâka, tapè melakukan pencegahan dâ' ka orèng sè berniat asadhâka. Orèng asadhâka èlang-lang. Nèka cerrè' stadium 2. Kan bâdâ kadhâng. Yu, yu, bâ'na pangajiân neng Al-Jabbariyah roh, ri'-bâri' nyombhâng bârâmpa. Alhamdulillah, engko' panitia sè dâpa' dânna' engko' parappa'na ghi' buru narèma arisan 2,5 juta. La pas èbâghi kabbhi bi' engko' 2 juta. Ghu ta' pas macocong. Aku, ma' èbâghi kabbhi, ghu. Jhâ' ta' noro' andi' sè macocong. Sè ta' noro' andi' sè bârâ lè'èrra. Orèng asadhâka èlang. Mon lakè'an nèka kan enten lambâ'. Ghu-lagghu bâdâ orèng ngemmès, mon orèng lakè'an langsung aghâghâ ka kapèng. Makè la tadâ' la aghâghâ ka kapèng. Maso' aghâghâ bi' sè binè' berka' dâlem dâpora. Jhâ' bâghi kabbhi, ko. Sè alanglang dâlem. La ka'dinto para rabu, mon ros-terrosan, èobu, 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 jhân rajâ, bânnè ghun alanglang orèng kaangghuy asadâka, alanglang Allah kaangghuy aparèng nè'mat dâ' ka makhluk. Ma' bâdâ orèng alanglang Allah, bâdâ orèng kadhâng kan nga'-lènga'an, ma' pas ka'rowa Ghustè sè èpasoghi. Èkowa. Padahal soghi mèskèn nèka Allah sadhâjâ sè ngator. Èngghi napa èngghi? Oh, ta' nèng bâdâ orèng andi' rejekkè, bârâ lè'èrra. Mon pas tatangghâna kellar aobâ sepeda motor anyar, ghu jhâ' malembung pèpèna. Aobâ la, aobâ, aobâ. Ghi' dhi'-odhi' la dhâddhi din-dhâddhin. Sèng sepedana ètompa' lèbât è adâ'na romana, polana ègas, polana ègas. Iyâ, dhu mellang èrèma. Mon andi' tatangghâ kellar aghâbây roma, masyaallah, usaha opname neng rumah sakit. Èngghi, dhing tatangghâna nyaman aghâbây roma, jhâk-ngajhâk bân arè ta' ambu sakalè. Ta' tao jhâ' malao' la opname ka rumah sakit. Ètelpon bi' sapopona, "Ta' ngèdhing kabhâr bâ'na, Yu?" "Apa malao' ro la samènggu maso' ngamar rumah sakit. Bân ta' nyapot, yâ." "Jhâ' engko' ta' ngèdhing kabhâr, Lè'." "Jhâ' ngèdhing kabhâr engko' nyapot, bâ mon bâdâ tatangghâ sakè' rè entar, Yu, jhâ' pas ta' entar dâ' iyâ. Satatangghâ'ân rè kodhu pèlak. Bânnè kèng ta' entar, engko' ta' ngèdhing kabhâr. Bân marè entar, yâ enjâ' èko." Mon sè ghighir cora' kèng la marè dâpa'. Jhâ' engko' nelpon bâ'na rè kèng terro entar kèya, kèng ta' andi' kendaraan, Yu, mon bâ'na entar, engko' terro nora' bâ'na. Iyâ, mayu dhâggi' malem entar, ajhâghâ tatangghâ jârèya. Mon pola bâdâ sè ghi' ta' entar, tan-tarètan, mayu ajhâghâ bhâreng, noro' tang motor èko. Mangkat ka rumah sakit. Nyatana sè ghering nèka la ollè pendhânan dârâ la normal tos 20. Matella' sè nyongop nè teppa' ka sè abângon, "Assalamualaikum," langsung ngedrop polè ka 80. "Saporana, Yu, ghulâ ghi' bhuru ngèdhing kabhâr, Yu, jhâ' sampèyan songkan." "Songkan napa, Yu?" "Tao, Lè', tapegghâ." Dhigghâl, Yu, pasabbhâr, Yu, moghâ-moghâ sampèyan panèka bi' Allah Ta'ala èparèng èsapora'a dhusana. Oh, iyâ, Lè', kalangkong. Abhâreng sapa bâ'na, Lè'? Abhâreng tan-tarètan, Yu, bâdâ neng è lowar laghi' ghi' ta' maso'. Adhu, ma' marèpot, Lè'. Naksi, yâ, Lè'? Enten, Yu, ta' naksi, Yu. Ollè 2 arè pa' na'-kana' aobâ Innova Reborn, Yu, sè anyar. Matè, ma', matè, matè. Matè, matè. Ghi' dhi'-odhi' la tersiksa. Èngghi napa èngghi? Sek, sek, sek. Mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Cerrè', jhâ' lantor, karna dhâggi' mon bânnè ghun alanglang Allah kaangghuy aparèng nè'mat, orèng mon la para nèka bânnè ghun dhâddhi panyakèt èrè, pas dhâddhi panyakèt hasud. Lah, stadium empa'an panèka sudah melakukan tindakan untuk menghilangkan nikmat yang telah Allah berikan kepada orang lain. Èkoca' panyakèt SMS, senang melihat orang susah, susah melihat orang. Èngghi, andi' tatangghâna soghi nyarèyaghi cara dâ' remma sè bangkrut, dâ. Bâdâ tatangghâna rumah tanggana sèpa' mapan sakinah mawaddah, nyarèyaghi cara dâ' remma sè berantakna. Bâdâ tatangghâna sehat, nyarèyaghi cara dâ' remma sè gheringnga. Orèng sè aghâ' panèka para rabu, makè la abhâjâng saarè samalem ta' ron-toron di masjid, tèngtèng tasbina ka bârâ' ka tèmor, padâ la bhittha sasojud, ta' ètarèma ibâdâna bi' Ghustè Allah. Burung sè bhâghus sacarèta odi'na. Èngghi napa èngghi? Kèng karo ghulâ bi' sampèyan ta' ollè sombong. Ketika bâdâ orèng cerrè', jhâ' pas ding-dudingan, jhâ' pas ca'-proca' ghulâ bi' sampèyan. Karna orèng cerrè' panèka setiap kampong dhisa nèka pagghun bâdâ. Ka'dinto tojjhuna ponapa? Sopajâ dân ghulâ panèka bisa ngojhi kaangghuy kabhâghusânna ghulâ bi' sampèyan. Bânnè kèng ghângghu Allah Ta'ala. Èngghi napa èngghi? Èngghi, jhâ' ngabâssaghi jhubâ'ân, tapè ngabâssaghi kabhâghusânna. Saghus-bhâghussa manossa ka'dinto pastè bâdâ jhubâ'ân tekka' sè teppong ngabbher, sabâ' jhubâ'ân manossa pastè bâdâ bhâghussa tekka' sè teppong. Allahumma shalli ala Muhammad. Kan bâdâ carètana lambâ' bâdâ santrè mator ka kèyaè, "Kèyaè, Apa, Cong? Sè èyatorè teppa' kèyaè seppo, bânnè ghun seppo omor, tapè seppo pangghâli'ânna. Abdhina andi' tatangghâ, Kèyaè. Arapa, Cong? Panèka ahli ibadah, Kèyaè. Kèng cerrè' luar biyasa, èko. Istiqomah bhâjângnga, kèng ta' toman lè-tolèyan ka bhâlâ tatangghâna. Terros, madhâjâ panèka laèn, Kèyaè. Ta' bhâjâng sakalè, Kèyaè. Kèng lambâ' pèlak. Mon bâdâ tatangghâ lapar, panèka sè malolo ajhulu'. Kènto bhâghusân ngamma, Kèyaè, kok. Sè kèyaè panèka kèyaè bijak pas adhâbu, "Ajârèya bhâghus kabbhi, Cong," èkowa. Bhâghus, oh, nèka mon kèyaè bijak bânnè, wah, naraka, jahannam, bânnè, wah, sapanèka. Mapa sajunan madhâbu bhâghus kabbhi, Kèyaè? Jhâ' panèka makè abhâjâng panèka cerrè'. Nya'an mon rèng cerrè' panèka neng-kennengnganna rè'-kerrè'an naraka. Abâ' iyâ, Cong, tao. Tapè ajârèya makè cerrè' kan abhâjâng. Pola lagghu' du malem ollè barokana bhâjângnga èparèngè tabukka' atèna bi' Allah Ta'ala, sè cerrè' pas aobâ dhâddhi rèng lambâ'. Ah, mon sèttongnga panèka, Kèyaè, ma' panjhennengngan madhâbu bhâghus, jhâ' panèka ta' abhâjâng sakalè. Kèng lambâ', Cong. Iyâ kan ajârèya lambâ', Cong. Rèng lambâ' rè kan bhâghus. Tapè jhâ' nèka ta' abhâjâng, jhâ' mon rèng ta' abhâjâng panèka dâ' arepan maso' sowarghâ, Kèyaè. Iyâ tao, Cong, tapè ajârèya kan lambâ', lambâ' rèya bhâghus. Pola-pola lagghu' du malem ollè barokana lambâ'en, atèna èparèngè tabukka' dhâddhi orèng ahli ibadah. Sè jhubâ' nèka sè kamma, Kèyaè, ma' pas bhâghus kabbhi mon ka panjhennengngan nèka. Sè jhubâ' rèya kakè. Sè malolo ajâgâ lakona orèng. Sala ta' abhâjâng, ta' sadhekka. Nèng bâdâ orèng ka masjid, èro-aro, dhu apa ro makè ka masjid, jhâ' bâdâ kèng polana bâdâ randhâ bâk pendhânan ro, è adâ'na masjid, èkowa. Mon soro akomentar cè' tokangnga. Èngghi napa èngghi? Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Pon, abâli ka ghellâ' polè. Bahwa yang bisa membuat kita itu tidak baik dalam hidup adalah penyakit kikir bin meddhit alias dâlem cepleng. Ngghi, kèng jhâ' ding-dudingan, aro dâlem cepleng, ta' osa. Tao? Èngghi. La du'aaghi, mon bâdâ tarètan cerrè' panèka para du'aaghi mandhâr-mandhâr lambâ', lambâ', kalabân cara dâ' remma, èngghi sadhekkaèn kaadâ', pancèng, ngghi. Èngghi. Orèng asadhekka ka rèng cerrè' nèka sèttong buktè orèng nèka orèng bhâghus. Ciri-cirina orèng bhâghus nèka orèng bhâghus nèka asadhekka ka orèng sè ta', orèng bhâghus sè asli nèka èbhâghusin bân ta' èbhâghusin pagghun bhâghus. Nèka orèng bhâghus asli. Contona Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad nèka cè' lakar la bhâghus asli. Ècopaèn, sè nyopaèn ghering, Kanjeng Nabi dâpa' kaadâ'. Mon rèng bâ' engas, ècopaèn, pas nyopaèn ghering, bâ' dâpa' ding ghering. Bâs, to tanggi mongan. Èngghi napa èngghi? Mon ghun bhâghus ka orèng sè bhâghus para rabu, nèka biyasa. Tapè orèng sè bisa bhâghus ka orèng sè ta' bhâghus, nèka luar biasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Anapa mon orèng lambâ' nèka ma' bhâkal bhâghus? Karna orèng lambâ' nèka para rabu èkasennengngè Allah. "Al-jahilus sakhiyyu ahabbu ilallah min abidil bakhil." Orèng budhu kèng lambâ' nèka lebbi èkasennengngè bi' Ghustè Allah èkatèmbhâng ahli ibadah tapè, amon la èkasennengngè Allah para rabu, lambat laun orèng nèka mon èkasennengngè Allah, makè abâ'na ta' bhâghus, mon èkasennengngè bi' Allah Ta'ala, lambat laun bhâkal ètata, èbimbing bi' Allah Ta'ala, yang pada puncaknya orèng ka'dinto ta' bhâkal ècabut nyabâna, kecuali ampon è dhâlem kabâdâ'ân husnul, amin, Allahumma. Iyâ, ca' Madhurâna, mon orèng nèka cerrè' èkanarèk matèna matè jhubâ'. Anapa? Orèng nèka mon cerrè' pojhina orèng nèka jhubâ' kakabbhi. Mon orèng nèka, orèng nèka lambâ', makè orèng nèka ta' bhâghus, pojhina orèng nèka bhâghus. Èngghi napa èngghi? Bân jhâ' ko'-tako' abâ' karna lambâ' pas èkabangkrut, dâ' carètana orèng lambâ' nèka èkabangkrut. Karna soghi mèskèn nèka ampon tata'an dhâri Ghustè Allah. Berapa banyak cerita-cerita yang menceritakan orang-orang yang gagal miskin. Terro mèskèn, nèka ta' ghellem mèskèn. Lambâ' è zamanna Nabbhi Mosa nèka bâdâ orèng curhat ka Nabbhi Mosa, "Nabbhi Mosa, ghulâ nèka mangkèn la cè' sibuk, la ta' sempat ghulâ moy-tamoy, nyantai-santai aghâ' sabbhân polè, karna mangkèn ghulâ urusan la cè' bânnya'an, dhunnya la cè' bânnya'an, ghulâ terro odi'â nang-tennang polè. Torè Nabbhi Mosa aberri' cara dân ghulâ panèka dâ' remma sè bangkrutta polè, Pa'." Nèka terro bangkrut. Iyâ, bâ'na mon ghun terro bangkrut, ghâmpang. Kadhi ponapa Nabbhi Mosa? Ambu bâ'na sadhâka. Ambu sadhâka. Dhâddhi mon bâdâ rèng bâ'engas terro bangkrut, ghân lagghu ambu jhâ' sadhâka'an. Mon terro bangkrut, ambu asadhâ. Iyâ ta' bisa, Nabbhi Mosa, mon ghulâ soro ambu asadhâka, jhâ' rèng panèka bur-leburrâ dân ghulâ. Iyâ ta' bisa, bâ'na mon ghi' pagghun lebur asadhâka, bâ'na dhunnyana bhâkal terros jhân molbut. Karna orèng asadhâka rè bhâkal èbâles bi' Allah Ta'ala berlipat-lipat. Torè napa Nabbhi Mosa nyarèaghi cara laèn, kor jhâ' bânnè soro ambu asadhâka. Oh iyâ rè, bâ'na mon ghun terro bangkrut, yâ, bâ'na entar ka dhisa è dhisa ro, è dhisa bâdâ masjid. Biyasana neng è masjid jârèya bâdâ dhing arè Jum'at, bâdâ rato ajum'at neng è masjid jârèya. Ah, terros Nabbhi Mosa pas dâ' remma. Bâ'na dhâggi' neng è saf sè nomer duwâ'. Rato jârèya biyasana neng saf awwal. Dhâggi' dhing rato jârèya parappa'na lènga, tor kop cèthagghâ. Bâ'na bhâkal ècandhâk, bâ'na bhâkal èokom lobâr, dhunnyana bâ'na makè aparkara, ayo. Ah, ma' cora' maso' akal nèka Nabbhi Mosa. Akhèrra mangkat ongghu. Entar ka masjid sè ètoduwaghi bi' Nabbhi Mosa panèka. Biyasana ka masjid mangkat kol 10, kol 11, ètomma mangkat kol 8. Nèka bânnè kèng nyarèya ghânjhârân, nèka kèng bâdâ sè èaran. Dhâddhi mon neng bâ'engas bâdâ orèng biyasa mangkat ka masjid kol 10, kol 11, ètomma mangkat kol 7, usaha dem-sendemmin. Nèka mangkat kol 8, tako' ta' mèlo kennengngan. Akhèrra nemmo kennengngan saf sè nomer duwâ', totok lekkas, akhèrra rato dâteng, pas toju', parappa'na rato lènga, sè orèng nèka langsung jâgâ pas ètorkop cèthagghâ rato. Jembar. Ngalto' koccana rato nèka soban-surbanna. Ècandhâk bi' pangawalla rato. Ponapa sè terjadi? Jhâ' la orèng nèka lakar la accapa, soghi para rabu. Ngoca' sè rato, "La, la, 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 jhâ' candhâk, jhâ' candhâk. Ghi' buru neng è tang cèthak rè bâdâ kala, nyengnga'a ka sèngko'. Gara-gara orèng rèya tang nyabâ salamet. Dhâddhi orèng rèya bi' engko' èberri'na hadiah saparo tang kakaya'an èbâghi orèng rèya kabbhi. Jhân soghi, tarètan." Gagal miskin, ya. Mangkana jhâ' ko'-tako' miskin. Napa polè jhâ' endâ' budi nèka mon urusan dhunnya bi' Allah Ta'ala bhâkal jhân èbukka' para rabu. Congo' è bâ'engas, 30 taon yang lalu, 40 taon yang lalu, kabâdâ'ân orèng ngakana nasè' potè ngantos dina beccè'. Èngghi napa èngghi? Mangkèn ngakana nasè' potè, bânnè rè ngakana nasè' potè. Lambâ' orèng terro nyongngo'a TV. È kampong nè padâ sè andi', palèng sè andi' sèttong. Mangkèn setiap roma bâdâ. Mon sè soghi bânnè ghun romana, so-WC-na bâdâ TV-na. Lambâ' orèng neggu' HP, hanya orang-orang tertentu. Mangkèn sèra sè ta' neggu' HP? Bânnè ghun rèng tanè, makè rèng ngarè' neggu', bânnè ghun sè towa, makè sè na'-kana' neggu' HP mangkèn. Dhâddhi, dhunnya panèka terros èbukka' bi' Allah Ta'ala. Tapè, sè parlo èkaghâli, ketika kita sudah dimudahkan è dâlem urusan dhunnya, ini yang sangat ditakutkan bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kabânnya'an orèng nèka mon la èuji kalabân dhunnya, kabânnya'an gagal. Tapè orèng mon èuji kalabân kamèskènan, kabânnya'an lulus. Mangkana, anapa Kanjeng Nabi ma' selalu berdoa, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni fi zumratil masakin." Ya Allah, hidupkan aku dalam keadaan miskin dan matikan aku dalam keadaan miskin dan kelak kumpulkan aku dengan orang-orang miskin. Kanjeng Nabi bukan bodoh. Kanjeng Nabi bânnè kèng ghângghu adu'a ghâ' panèka. Demi Allah, ketika tidak ada keistimewaan dalam kemiskinan, tidak akan pernah diminta oleh Nabi yang mulia ka'dinto para rabu. Kèng ghulâ bi' sampèyan tako' adu'a ghâ' panèka. Kita sangat takut kemiskinan. Padahal soghi mèskèn ampon la bâdâ è cappâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Bahkan Imam Hatim Al-Asam menyatakan, "Man idda'a hubban nabi wa karihal fuqara wal masakin fa da'wahu kadzib." Siapa saja yang memproklamirkan diri cinta kepada Nabi, tetapi dia fakir, dia benci kepada fakir miskin, maka cintanya bohong. Mon bâdâ orèng ngoca' cinta ka Kanjeng Nabi, tapè ka orèng mèskèn dia meremehkan. Ka orèng fakir dia ngènthèngngaghi. Orèng nèka pengakuannya bohong. Èngghi lakar orèng mèskèn nèka kadhâng-kadhâng para rabu bi' orèng èangghep masyarakat kelas dua. Mon tar konjhângan, mon sè ta' andi' ngolok salam, kadhâ' tadâ' sè bit-nyambit. Ladur-nyalodur, la tadâ' rèng tor-ngatorè. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mon bâdâ parembhâghân, mon rèng ta' andi', jhâ' nya'-bânnya' usul, ghân ajhungjhung ègheppa' bi' neng-neng, pagghun ngakan kakè kowa. Kèng sènga', orèng ta' andi' nèka neng è dhunnya sè èmodhi'aghi, tapè ghu'-lagghu' ketika neng è akhèrat èbâlik bi' Allah Ta'ala, "Lil fuqara'i daulatun," èkaandi' orèng fakir nèka kakowasan kella' di akhèrat. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ èpamaso'a ka golongan-golongan sè yang menjadi cita-citana Kanjeng Nabi Muhammad. Ma' ta' patè amin. Tako' mèskèn. Terro soghi, terro mèskèn. Ma' tadâ' sè nyambit. Cinta napa bhunten ka Kanjeng Nabi? Terro soghi, terro mèskèn. Boh, Kanjeng Nabi terro apolonga bi' rèng mèskèn ghu'-lagghu'. Ma' posang, boh. Moghâ-moghâ abdhina ajunan ampon èpastè dhâddhi rèng soghi, rèng mèskèn, sè pentèng moghâ-moghâ abâ' bisa ngaollè ridhona Allah. Amin, Allahumma. È zamanna Kanjeng Nabi bâdâ orèng kaya, para rabu, sahabat Abdurrahman bin Auf pernah èdhâbuwi bi' Kanjeng Nabi, ghu'-lagghu' sahabatnya akan masuk swarga rombongan pertama itu para sahabat. Marèna para nabi, para rasul, para sahabat. Tapè Abdurrahman bin Auf rèya dhi-budhi ghu'-lagghu'. Buh, apa-napa? Polana soghi ghâllu. Arèya abit èhèsabbhâna. Pas sahabat Abdurrahman bin Auf nèka posang. Adhu, pola engko' jhâ' dâ' remma ta' iyâ jhâ' mèskèn engko' rèya. Nyarè cara engko'. Akhèr Abdurrahman bin Auf nèka terro mèskènna. Dan kebetulan neng è Madinah è bâktona panèka para petani korma nèka gagal panen. Kormana bucco' kakabbhi. Marè perrang Tabuk nèka para petani korma neng è Madinah nèka kormana bucco' kakabbhi. Nah, melihat peluang panèka, sahabat Abdurrahman bin Auf ghu ta' pas andi' ide, pola korma bucco' rèya bi' engko' èbelliyâ kabbhi kalabân arghâ normal. Mon la èbelli kabbhi, jhâ' rèng korma rèya ma' polè èjhuwâlâ, jhâ' rèng èkasadhâka'a ta' kèra bâdâ rèng endâ'. Èbelli kabbhi kalabân arghâ normal. Akhèrra lobâr dhunnyana Abdurrahman bin Auf panèka èghibâ nompo' korma samadina èbelli. Dhâddhi atompo'an korma bucco' panèka dhin Abdurrahman bin Auf. Ma' polè èjhuwâl, èkasadhâka'a tadâ' rèng endâ'. Tapè napa? Karna lakar la ècabbhâ sahabat Abdurrahman bin Auf panèka orèng kaya, cap soghi. Tabit dâri ka'dinto, tao-tao bâdâ sorat dâri naghârâ pamarènta Yaman nèka, dâri naghârâ Yaman, jhâ' bahwa neng è naghârâ Yaman sedang melanda wabah penyakit, yang di mana penyakit panèka usut punya usut ta' bisa bârâs dengan obat apapun kecuali ngakan korma bucco'. Sè Yaman panèka bhuto korma bucco'. Dhâddhi pamarènta Yaman asoratan ka Madinah, mon bâdâ orèng andi' korma bucco', èbelliyâ kalabân arghâ 10 kali lipat. Iyâ, bânnè mèskèn, bânnè bangkrut Abdurrahman bin Auf, jân soghi. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan ta' osa risau mon è dâlem urusan rejekkè. Yang perlu kita risaukan, bagaimana hubungan kita dengan Allah. Bagaimana hubungan kita dengan Allah, ini yang perlu kita jadikan perhatian dalam hidup kita. Karena kaulâ bi' sampèyan nèka para rabu odi' ka alam dhunnya nè bânnè odi' karebbhâ dhibi'. Kita ka dhunnya nèka kèngèng kasokanè Allah. Bânnè ollèna ngajuwâghi proposal. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mon ta' èkasokanè bi' Allah Ta'ala, kita tidak akan pernah ada di muka bumi ka'dinto. Berapa banyak orang tua ka'dinto dâri terro andi' ana', sampè' adhukon, asarat, sampè' aghâbây bayi tabung. Kèng mon ta' èidinin bi' Allah Ta'ala, ta' lahir ana'na ka alam dhunnya. Tapè mon teppa' ka samardhi ta' osa sarat, ghân salebbhâr èabângaghi ka binèna ngandung. Artinya, ponapa? Manossa odi' ka alam dhunnya ka'dinto kèngèng èkasokanè Allah. Kita ka alam dhunnya ka'dinto kèngèng èondhâng bi' Allah Ta'ala. Dhâddhi, dâ' remma abâ' panèka, iyâ ghun tar konjhângan, sèra sè ngonjhâng? Allah bânnè ghun kaya, Allah Maha Kaya. Allah bânnè ghun soghi, Allah bânnè ghun lambâ', Maha Lambâ'. Allah bânnè ghun bellas, Allah Maha Bellas. Dhâddhi, dân kaulâ sareng ajunan ka dhunnya panèka ghun èonjhâng entar konjhângan. Iyâ, dâ' remma orèng entar konjhângan, kodhu aro'-toro' ka sè Èngghi, mon bi' sè ngonjhâng èsoro maso', iyâ la maso'. Sapanèka. Aghâ' mangkèn panèka panjhennengngan ka'kanto, panèka kèngèng èonjhâng panitia. Èngghi napa èngghi? Sampèyan ta' osa mèkkèr, engko' dhâggi' neng è konjhângan ngakan apa, engko' dhâggi' è konjhângan bâ' ra-kèra nemmowa kakanan apa enjâ'. Ta' osa kèr-pèkkèran panjhennengngan. Mon sampèyan kèr-pèkkèran kahidangan entar konjhângan, sampèyan berarti meremehkan, ngèna dâ' ka sè ngonjhâng. Mayu engko' dhâggi' konjhângan ka Masjid Al-Jabbariyah, dhâggi' pas lapar engko' sobâ'ân rèya. Mara nyambi bherrâs so kompor, èkowa. Sampèyan ngèna ka panitia berarti. Èngghi napa èngghi? Syakkun fir rizki, syakkun fir razik. Orèng sè mangmang è dâlem urusan rejekkè, berarti mangmang ka sè aparèng. Dhâddhi, dâ' remma carana abâ' mon entar konjhângan, iyâ la payakin jhâ' la abâ' konjhângan para rabu. Orèng bângal ngonjhâng nèka berani bertanggung jawab. Panitia nèka rang-korang 3 bulân, 6 bulân sudah dipersiapkan semua, ènomna napa, dhâ'ârna napa. Panèka sadhâjâ la marè karèna kabbhi, kèyaèna cabisna bârâmpa jutaan, marè bitong kabbhi nèka. Berkatta mon ka kèyaè ghâ' napa nèka, rajâ napa kènè' lè marè siapaghi kabbhi. Èngghi napa èngghi? Mangkana ghulâ mon konjhângan, ghulâ ta' pernah mèkkèr cabisan, ta' pernah mèkkèr berkat, karna cabisan so berkat nè ta' osa pèkkèr ghulâ, la marè pèkkèr panitia. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Sè parlo èpèkkèr nèka abâ' èonjhâng tojjhuna pa-napa. Ènto sè parlo èpèkkèr. Mon masalah dhâ'ârân berkat cabisan ta' osa pèkkèr. Ènto bânnè tugas dân ghulâ, tugassa sè Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Sapanèka jhughân abdhina ajunan èonjhâng ka alam dhunnya bi' Allah Ta'ala, èpakon terutama ajâgâ solat sè lèma Engngo', dhâri pentingnga solat panèka, Kanjeng Nabi peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto èdhikanè langsung ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah. Parènta-parènta sè laèn Allah Ta'ala makon malaèkat Jibril, tapè mon solat Allah Ta'ala makon langsung. Dhâri sakèng pentingnga solat sè lèma. Sesibuk apapun, jangan sampai kita meninggalkan sholat. Kaulâ miris, Pak, kadhâng-kadhâng ketika bâdâ orèng sala odi'in malarat sè èkakana sang-tesangsang pas ghi' ta' abhâjâng. Neng è dhunnya nyangsara, neng è akhèrat pas ghi' nyangsara adu kalè. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ghun ghârâ-ghârâ nabâng pèssè saghâmi èbu, sèket èbu, sè dâlla ta' abhâjâng dhuhur. Asar dâlla compet, maghrib ta' mèlo, paèpasèttong ka Isya, usolli fardhadh dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i, oplosan lillahi ta'ala. Jhâ' bhâjâng sè èoplos, iyâ tèlèr odi'na. È ka'emma mangghiyâ jembhâr, abâ'na alako nyarè pèssè, ma'lè andi' kajembhârân kalabân pèssèna. Èngghi napa èngghi? Tapè mon abâ' ta' bhâjâng, è ka'emma mangghiyâ jembhâr, jhâ' rèng sè aparèng jembhâr nèka bânnè pèssè, bânnè dhunnya, bânnè jabatan, bânnè lakè, bânnè binè, tapè sè aparèng jembhâr nèka mangkana bânnè mon bâdâ orèng nyarè jembhâr odi' tapè ta' abhâjâng, dia salah jalan. Kalabân dhunnya, oh, engko' mon andi' dhunnya engko' pastè bahagia, pastè jembhâr. Oh, kalèro para rabu. Ghulâ bi' sampèyan andi' dhunnya bisa mellè kasor, tapè ta' bisa mellè ngèddhâ. Ghulâ bi' sampèyan odi' è dhunnya kalabân dhunnya bisa mellè obât, tapè ta' bisa mellè bârâs. Ghulâ bi' sampèyan bisa mellè aghâbây roma mewah, tapè ta' bisa mellè bahagia. Ghulâ bi' sampèyan bisa majâr dokter, tapè ta' bisa majâr malaèkat maot. Èngghi napa èngghi? Mon kalabân dhunnya, pèssè, Bukan segala-galanya. Mon kalabân pèssè engko' bisa bahagia. Oh, tadâ' rèng soghi setruk, tarètan. Nèka napa èngghi? Tadâ' rèng soghi setruk bârâs kabbhi, mon bârâs bisa èbelli kalabân dhunnya. Tapè berapa banyak orang-orang kaya dengan rumah mewah, fasilitas lengkap, AC, ghenna' kasor arghâ 80 juta, tapè sa' bisa ngèdhâ tèdung neng è attas kasorra, sè terro ngèdhâ osa ngontal pil ghân saperghem. Èpakala Timis Nadin tokang bèca' ta' kellar mellè kasor, neng è bâbâna kanaccem è pèngghir lorong, madâgâ budhu fusu lèbât ngalakson patang pacenthar, ngalèlè jâhilla. Dhunnya parlo, tapè jhâ' sampè' èghâbây, jhâ' ghâbây. Èngghi. Sè aparèng jembhâr nèka Allah, maka jaga hubungan baik dengan Allah kalabân ajâgâ solat sè lèma waktu. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon bâdâ orèng terro jembhâr, kèng ta' abhâjâng, demi Allah ta' kèra jembhâr odi'. Coba masèra kèyaè. Jhâ' ghulâ andi' tatangghâ ta' abhâjâng sakalè, nè. Dhunnyana bânnya', mobilla mapan, binèna raddhin, lakèna ghântheng, orèngnga santai, ta' andi' otang, cora' cè' jembhâr. Sementara madâjâ panèka orèng istiqomah ka masjid, ta' toman tellat berjamaah, tapè sè èkakana malolo tang-taotang. Dâ' remma panèka mon bâdâ orèng ngoca' ghâ' panèka? Hah? Ca'èpon panjhennengngan, kèyaè, mon orèng abhâjâng pastè jembhâr. Èkabâlâ. Mon bâdâ orèng ta' abhâjâng, ma', odi'na cora'an bahagia. Semua fasilitas hidup dipenuhi oleh Allah. Hakikatnya kebahagiaannya semu, kebahagiaannya palsu. Sementara penderitaanna orèng-orèng sè ahli ibadah, orèng-orèng sè to'at, penderitaanna jhughân palsu. Karena hakikatnya orang yang ahli ibadah, orèng sè to'at ka Ghustè Allah, walaupun hidupnya menderita, hakikatnya mereka bahagia. Ma' bisa, kèyaè. Ma' bâdâ orèng bahagia nyangsara, ma' bâdâ orèng nyangsara bahagia. Sè soghi mon ta' abhâjâng, hakèkaddhâ nyangsara. Anapa sabâb? Karna orèng nèka mon ta' abhâjâng, makè soghi, dia setiap detik, setiap menit, setiap jam, setiap arè berjalan nuju ke dalam neraka. Apalah artinya kebahagiaan ketika di ujung sana neraka telah menunggunya? Èngghi sabhâligghâ, ketika orèng nèka to'at ka Ghustè Allah, walaupun hidupnya nyangsara, hakikatnya mereka adalah orang-orang bahagia. Karena setiap detik, setiap menit, setiap jam, setiap arè, dia berjalan menuju kepada surga. Apalah artinya penderitaan hidup ka'dinto ketika di ujung sana surga telah menantinya? Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, para rabu dhân ghulâ ajunan, jhâ' nè'-kènè' atè polana sè istiqomah ka masjid, kemudian bi' Allah Ta'ala è dhâlem urusan rejekkè cora' èpaserret. Kaulâ kèng ta' pèlak, Allah, jhâ' engko' la pèlak rèya. Jhâ' sampè' ango'-ngo'an. Jhâ' sampè' ango'-ngo'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan jhâ' dâ' mabâdâ, Kèyaè. Ma' pas bâdâ rèng nyangsara bahagia. Nèka sè bânnya' orèng atanya, ma' bâdâ rèng nyangsara bahagia. Sampèyan terro onènga, pasèra neng è dhunnya nèka manossa sè palèng bahagia? Tadâ' sè lebbi bahagia èkatèmbhâng baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi. Adâ' sè lebbi bahagia bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Tapè olatè bagaimana kehidupanna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ka'dinto tidak pernah kenyang 3 hari berturut-turut. Sering sahabat ka'dinto mendengar ketika makmum di belakang Kanjeng Nabi, mendengar suara dari tubuh Kanjeng Nabi setelah lastarè asholat. Sahabat mator ka Kanjeng Nabi, "Ada apa gerangan dengan engkau, ya Rasul? Aku tadi mendengar suara gemeritik di dalam tubuhmu, ada apa?" Setelah èbukka' rasobbhâ bi' Kanjeng Nabi, ternyata è kalbuna Kanjeng Nabi ampon bâdâ bâto arampè sampè' tello'. Ini menandakan Kanjeng Nabi sudah 3 hari tidak kemasukan dhâ'ârân sama sekali. Nèka ghâmbhârna orèng sè palèng bahagia neng è dhunnya. Pas nyambit rèng bâ'engas, "Mellang jhâ' Nabbhi," èkowa. Rèng Madhurâ nè malolo nyambit para. Kaulâ andi' tatangghâ, nè bâdâ carèta. È masjid bâdâ kèr-tèkèran marè abhâjâng. "Èman-èman ongghu orèng soghi ta' abhâjâng. Èman-èman ongghu orèng mèskèn ta' abhâjâng. Nabbhi Sulaiman soghi ngalakonè bhâjâng. Nabi Isa miskin, ngalakonè bhâjâng. Nyambit orèng ngarè' è addi'na masjid. Sala la ta' ka masjid, paghi' nyambit sambi ngarè' mellang jhâ' Nabi, kowa. Engko' jhâ' rèng bânnè Nabi, iyâ engko' kodhu ngarè' pagghun. Pagghun ta' ongghâ ka masjid. Oh, mon teppa' ka rèng Madhurâ, la cengkal ongghu. Moghâ-moghâ ta' teppa' ka rèng Bâengas bhâi. Ma' bâdâ rèng nyangsara bahagia. Terro onènga sè bânnè Nabi, nyangsara tapè bahagia. Terro onènga. Bu, sampèyan mon ngandung nyangsara napa bhunten? Bahagia napa bhunten? Nah, nè, bahagia. Nyangsara kèng bahagia. Adâ' rèng ngandung nèka ta' nyangsara, Pa'. Mangkana sampèyan bâgiyân kè'-lakè'an jhâ' wat-maghâwat. Sampèyan ta' osa ghân ngandung, mon pas akemmè ètes urin pas positif, ta' osa sampè' ngandung. Ghân ètes positif, kalènger sampèyan. Apa? Pas akemmè ètes urin, pas garis duwâ', ma' ta' kalènger, èpakalowar lèbât dimma rèya? Orèng binè' nè nyangsara tapè bahagia. Ma' polè sampè' ngandung rajâ, ngandung ollè 2 minggu, oh, ngèdhing bâuna soto biyasana nyaman modhor, satè ngèdhing bâuna modhor, ngèdhing bâuna bakso modhor, ngèdhing bâuna pentol modhor, prè ngèdhing bâuna pentol sè lakè' sè ta' modhor. Nyangsara tapè bahagia. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ngèrèng, kita tingkatkan keimanan dan ketakwaan kita dâ' ka Ghustè Allah, sajân patako' dâ' ka Ghustè Allah kalabân ibadah dâ' ka Ghustè. Kebahagiaan maka bi' Allah Ta'ala bhâkal ètotta'. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Iyâ, mon bisa, bânnè ghun abhâjâng neng è po'-compo', mon bisa asholat ka masjid kalabân berjamaah. Karna masjid panèka Baitullah, ay Baitu Rahmatillah, tempat Allah Ta'ala matoron kabellasân palèng bânnya' è masjid. Mangkana orèng sè palèng bânnya' ngaollè kabellasân, orèng sè palèng serrèng ngonè'è ka... Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Torè kaulâ bi' sampèyan ta' osa lao-galau, sè parlo kita fokus nèka dâ' remma abâ' ngabulâ ka Ghustè. Jâgâ parèntana Allah, jhâuwi laranganna Allah, maka bi' Allah Ta'ala bhâkal èjhâmin. Amin, Allahumma. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nèka jhânjhina Allah. Sapa-sapa orèng sè takwa dâ' ka Ghustè Allah, maka Allah akan turun tangan langsung menyelesaikan semua permasalahan hidupnya, dan Allah yang akan memberikan rizki yang tidak terduga-duga. Amin, Allahumma. Oh, masa' kaulâ bi' sampèyan kala'a ka ajâm, Pa'? Jhâ' rèng ajâm ta' andi' kantor, ajâm ta' andi' toko, ajâm ta' andi' sertifikasi. Ajâm nèka tennang, toman sampèyan ngatèla' ajâm galau, nampa cangkem nyandher kakan ghedhâng, sossa tako' ta' nemmo sè èkakana. Ajâm nèka santai, para rabu. Napa lakona ajâm? Duwâ', ajâm nèka sè parlo ètendhâ. Ajâm nèka mon tengnga malem jâgâ, mènta ka Ghustè. Congo' ajâm tengnga malem, "Udzkurullah." Dâ' nèka adzikir ka Ghustè. Èngghi sè andi' ajâm ajhâi. Ghu-lagghu, arè ombâr, ajâm nèka mangkat. Kèng la mangkat, ta' nyambi pulpen, ta' nyambi tas. Iyâ ta' sapatuwan, iyâ ta' nyambi landhu'. Iyâ kèng la ikhtiyar, niyat nyampornaaghi, karna malemma marè mènta satèya karè ikhtiyarra. Arèya mangkat ajâm. Ta' tao ka'rowa jhâ' mangkat ka' kamma, Pa'. Èngghi. Jhâ' ta' andi' pasar, ta' andi' toko. Kèng la mangkat rè'-narè' panas, ngaop è bâbâna kan perrèng, moy-tamoyan soca kancana pi-kopiyan. Nemmo, Kè, alhamdulillah. Ma' cora' nemmo bâk pendhânan kakè. Ma' tao, jârèya bung-embungnga cora' leddhu' aè, Pa'. Jhâ' ra, nemmo apa kakè sè lagghu èko? Ta' jârèya engko' èparèng bi' Allah Ta'ala sè lagghu. Èparèng rejhekkè apa, bâ'na? Ngakan pentol. Agghu. Ollè dimma bâ'na pentol? Ghellâ' bâdâ orèng jhuwâl pentol entar ka Engas, lorongnga rosak, pas la buwâ jhulungkang èko. Tolongin bi' engko' sambi colpè' ghântong sèttong. Abu ta' manglo para' leddu'a bung-embungnga. Yâ, tapè bâ'na makè nemmo tompo'an bâk pendhânan, jhâ' ma'-tama', Kè. Jhâ' ma'-tama'. Enjâ' engko' bânnè kèng tama'. Jârèya ma' dâlla aghâ' jârèya, ma' dâlla bhendhul dâ' iyâ. Arèya bi' engko' èpen-sempen. Tako' bâdâ rèng bâ' Engas kè' tengnga ghi' èghâbâyyaghina tellor. Èkowa. Wuh, dhu apa kakè? Ma' lak-mapèlak rèng bâ' Engas, jhâ' rèng bâ' Engas jherrè'-cerrè'. Maksoddhâ, arowa, dhing ajhemmor paddhi bâ'na ngampong adhu celpè'an bilâ èsampadhi po-sapo, èkowa. Iyâ la dinah, sè pentèng bânnè engko', engko' rè sè pentèng engko' alako bhâghus, parkara rèng bâ' Engas ta' bhâghus ka engko' bânnè tang urusan. Mangkana ajâm nèka pagghun pèlak, mon marè atellor ta' pas neng-enneng bânnè ngètek, ongghâ ka paghâr pas siaran, kotak-kotak, wa' kala', èkowa. Jhâ' berka' rèng bâ' Engas sè kè' tengnga. La polè jân-ojânan nga-tengnga malem lapar, nyongngo' ka dâpor adâ' jhuko'na, pas berka' ka kandhângnga. Dhing ècongngo' la mè' kandhâng, ghu ta' nemmo tellor, bân. Alhamdulillah, sè buthak atellor duwâ'. Tellorra duwâ'ân sè buthak, èkowa. Sè buthak atellor, èngghi. Ma' ghellâ' bân, Lè'. Arè urusanna sè buthak, rè, Lè'. Nèka ajâm. La dhing sorè, ajâm nèka arè compet, ta' osa panggil, ta' osa konè'è, molè, Pak, molè. Sè ta' molè sè andi'. Artèna dâ' remma, ajâm nèka tao bâkto. Ghulâ bi' sampèyan ta' alang-langnga èyatorè nyarè dhunnya, kèng mon bâgi'na ka masjid, ka masjid, bâgi'na ka pasar, mon terro baroka'a, patao bâkto makè nyarè dhunnya. Sa'-biyasana orèng sè sibuk nyarè dhunnya ta' tao ka bâkto, bânnè kèng ta' ollè, kadhâng-kadhâng dhing lè èkaollè dhunnyana pas ta' baro. Èngghi napa èngghi? Dhing lè èkaollè dhunnyana pas ètemmo, èterraghi ka masakè', ta' barokah. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ, dhâbuna kèyaè ghellâ', kalabân bâdâna peringatan Isra Mi'raj ka'dinto, atamba keyakinan kita dâ' ka Ghustè, atamba keimanan kita dâ' ka Ghustè Allah. Dhâddhi ta' osa ter-kobâtèr, ta' osa ko'-tako'. Kor la abâ' panèka ongghu-ongghu takwa ka Ghustè Allah, maka hidup kita akan dijamin oleh Allah. Amin. Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Al-ayah, sadaqallahu maulana al-azim, wallahu wa rasuluhu a'lam bi muradih. Innalladzina qalu, saongghuna orèng bânnya', qalu, sè parcajâ, sè iman. Dhâbuna ahli tafsir bânnè sè ama'na sè ngoca', tapè sè iman, sè parcajâ. Rabbunallah, sè ngator sèngko' rèya Allah, tang Pangèran rèya Allah, tsumma istaqamu, pas ancep neng è dhâlem atèna kayakinan ka'dinto, tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu, maka Allah akan mengirimkan bala tentaranya kaangghuy ajamin orèng panèka, alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Neng è dhunnya bi' Allah Ta'ala èjamin, neng è akhèrat akan diberi kebahagiaan. Amin, Allahumma. Pon, dhâddhi sè partama, torè, jâgâ atè kita dhâri panyakèt-panyakèt sè bisa arosak dâ' ka kabhâghusân dân kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', panyakèt sè kodhu tambâi, wa hawan muttaba', alantor karebbhâ hawa. Orèng nèka mon la alantor karebbhâ hawa napsona, manossa nèka ta' kèra ghellem molja. Manossa nèka produk terakhir. Allah Ta'ala abâdhi makhluk nyamana malaèkat. Kemudian abâdhi makhluk nyamana sètan. Abâdhi makhluk nyamana hèwan, nèka simbolla napso. Kemudian abâdhi makhluk sè terakhir nyamana manossa. Manossa nèka sèra? Gabungan dâri malaèkat, sètan, bân hèwan èpadhâddhi sèttong, pas anyama manossa. Mangkana manossa para rabu mon la bisa menundukkan hawa nafsunya, maka manossa nèka bhâkal ongghâ ka dârâjhât malaèkat, bahkan lebbi molja èkatèmbhâng para malaèkat. È bâktona Kanjeng Nabi sareng Malaèkat Jibril sampai ka langit yang ketujuh, Malaèkat Jibril ta' bisa ongghâ polè. "A'la sama'i sama Muhammad, Jibrilu qala lahu taqaddam." Allahumma shalli. Ya Rabbi shalli. Malaèkat Jibril ketika sampai di langit yang ketujuh, adhâbu ka Kanjeng Nabi Muhammad, "Ngèrèng Muhammad, dhân ghulâ namong bisa ghân ka'dinto ajunan, ya, torèn terros." Ini menunjukkan bahwa pangkaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad alebbi amoljâ'ân èkatèmbhâng Malaèkat Jibril. Artèna, manossa mon la kadhung molja, bisa lebbi molja èkatèmbhâng malaèkat. Sabhâligghâ, manossa manabi ampon kadhung ghâgghâr dârâjhâddhâ, bisa lebbi rendha dâri hèwan, bahkan lebbi jahat èkatèmbhâng sètan. Mangkana kadhâng sampèyan ngatèla' bâdâ orèng mon tèngkana la rassa ghâllu, sampèyan pas ngoca', "Sètan jârèya," kowa. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Èngghi mon bâdâ sè andi' pangkat hèwan. Mon mellèr nèka, la bân jhâ' ma'-semma' sorowa. Arapa? Arowa olar, rowa. La padhâng manossa èkoca', oh. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Hèwan nèka simbolla napso. Bâdâ nafsu ammarah, simbolla patè'. Patè' nèka simbolla nafsu ammarah. Orèng mon ngoso'an, pegghellân, nèka berarti napso patè'na sè muncul. Kan mangkana orèng mon atokaran malolo, kadhâng patè'na kalowar, ta' osa tonton, patè' jârèya, kowa. Èngghi napa èngghi? Nèka mon matè jâgâ dâri kobhur, robâna aroba patè', ta' bhâkal maso' sowarghâ. Mandhâr salameddhâ. Iyâ bâdâ nafsu syahwat, simbolla bâbi, cèlèng. Nah, bâbi nèka èharamaghi bagi kita, karna mon èkakan tako' nolar bâbâtekka. Karna bâbâtekka bâbi nèka cè' ta' lebur. Bâbi nèka syahwatta luar biasa. Mon kadhung akarep ta' mèlè, makè embu'na èpadhârâs. Mandhâr salameddhâ. Bahkan ghulâ andi' kanca nèka alako neng peternakan bâbi. Nèka bâbi nèka andi' bâbâtek sè cè' ta' lebur. Bâbi nèka para rabu mon èpongghâ'â ka attas pickup, nèka bânnè èsothok. Mon èsothok, nyorot. Dhâddhi dâ' remma mon èpongghâ'â ka attas pickup, tegghu' bunto'na tajâ' buru ongghâ ka attas. Nèka bâbi. Mon èsothok, nyorot. Kan ta' lebur mon pas manossa andi' bâbâtek ghâ' nèka, ta' èngghi? Bâdâ orèng èsothok ka masjid nyorot, jhâ' sothok, tegghu' bunto'. Dhâddhi, bu-ibu, mon lakèna èsothok ka masjid nyorot, jhâ' sothok, Bu, tegghu' bunto'. Kèng mon bâbi bunto'na dhi-budhi, kèng mon manossa. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, sè bisa arosak dâ' ka kabhâghusânna manossa nèka hawa. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ èparèngè kakowadhân kaangghuy bisa alawan, melemahkan, menundukkan hawa-hawa nafsu kita. Amin. Amin, Allahumma. Pon, sè terakhir. Terakhir, terakhir. Pon, la pateppa', pateppa', Bu. Tas-tas sarè, HP-na boleh rèngkessè. La molèya nèka la. Sè terakhir, napa sè bisa arosak ka kabhâghusânna manossa? Wa i'jabul mar'i bi nafsi. Takjub kepada diri. Kasambu' malolo ka abâ'na dhibi', ca'na rèng Madhurâ ojub. Ah, nèka para orèng nèka mon la kasambu'ân ka abâ'na dhibi', dia otomatis akan merendahkan orang lain. Di situlah akan timbul penyakit takabbur, sombong. Biasana ciri-cirina orèng nèka mon la kasambu'ân ka abâ'na dhibi', nèka mon acaca bânnya'an sèngko'na. Arowa mon bânnè engko' ta' dhâddhi, arowa engko', arowa engko', arowa engko'. Nyo'on idin, tenggu lagi acabis ka Habib, thank you. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, istilahna sè terakhir penyakit, kita harus membersihkan dari sifat-sifat Sombong, sifat takabbur. Karena ini yang menjerumuskan manossa ka'dinto ghâgghâr ka dârâjhât sè palèng èna. Makè alèm ahli ibadah, mon sombong, dia akan burung dhâddhi orèng molja. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini ghi' aca abis. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kita bersama malam hari ini paparengan nikmat sè sangat luar biasa, bisa berkumpul di tempat ini, berkumpul dengan para habaib dzurriyatur Rasul, jhughânan para guru, para ulama-ulama, pembimbing-pembimbing kita. Mudah-mudahan beliau semua senantiasa dirahmati oleh Allah, diberikan barokah umur, selalu membimbing kita semua neng è dâlem jhâlân sè èkaridhai sareng Ghustè Allah. Amin. Allahumma. Abdhina ajunan harus banyak bersyukur ketika di tengah-tengah kita masih bâdâ poto-potona Kanjeng Nabi Muhammad. Abdhina ajunan ka'dinto sadhâjâ ngampong ka Kanjeng Nabi Muhammad. Dhunnyana, tanana, bhumina, artana, kabbhi nèka ngampong ka Kanjeng Nabi Muhammad. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Yèktèna bânnè kèng karna bâ'na Muhammad, maka sèngko' rè ta' aghâbây langngè' bân bhumè bân saèssèna. Artèna, kita semua nèka mon èkèr-pèkkèr, ngampong sadhâjâ ka para' dâ' Kanjeng Nabi. Artinya, jhughânan dâ' ka poto-potona Kanjeng Nabi. Para rabu, hadirin wal hadirat sè sami-sami molja, malem mangkèn ka'dinto, kèrana saka'dinto sè bisa èsampayaghi dâlem kasempatan malam hari ini, nyo'on pangapora dâ' ka sadhâjâ para guru, para ulama, para habaib, atas sadhâjâ kacangkolangan, atas sadhâjâ kajanggalan, atas sadhâjâ tor-pamator abdhina mungkin sè terlalu kasar, ka'dinto murni kabudhu'ânna al-faqir. Bân manabi bâdâ tor-pamator abdhina sè lerres, ka'dinto mènangka fadlèpon Allah. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ asbab hidayah, dhâddhiyâ tambâna paèmotan, dhâddhiyâ tambâna èlmo sè nafe', manfaat, barokah, dan mudah-mudahan kalabân barokahna peringatan Isra Mi'raj yang diadakan neng è tempat ka'dinto, kita semua bi' Allah Ta'ala èparèngana taufik bân hidayah. Amin. Ètambâ'âna kakowadhân iman, ètambâ'âna katakwaan. Amin. Allahumma. Akhiran, hadanallahu wa iyyakum ila tariqihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين واجعلنا خالصة للوجه الكريم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا دعانا بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.